Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun kami dek pangulu, sambuik salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, mandinyo ka Lubuak Bunta. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kumbali, kumbali jo kapado Supangka. Niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Kok kusuik ka manyalasaikan, kok karuah ka mampajaniah, jikok tagak di halaman nan panjang, ka pamenan mato nan duo. Jikok duduak di ateh rumah nan gadang, mak, ka ganti camin taruih, aia janiah sayaknyo landai, rang kampuang buliah kalazatan. Sarato ibu-ibu, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, hiasan dalam kampuang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambuang puro aluang bunian, cahayo rumah salendang dunia. Pado samalam iko kini, Mak, iyo bana bak kecek urang, baumpamo urang balayia. Kapa manuju lauik gadang, sadang dilamun-lamun ombak, kutiko ditimpo-timpo badai, wakatu dikati-kati buyah. Lah laju biduak ka tangah. Sidang di tangah lauik gadang. Badantuang guruah di ulu, serak sumerai ujan paneh, galap gulito pamandangan. Agak dek mamak maso itu. Nan dek ujuik kami balayia, dek yakin kapado Allah, untuang tajajak tanah tapi, kapa lah masuak ka kualo. Kini lah tibo di labuhan, di Padang Jaya samalam kini, dalam Kecamatan Salimpawuang. Nyato tibo kami lah bukakkan pintu, duduak nan alah bakambangkan lapiak, lah unjuak siriah di carano, lah sudah minum jo makan, tantu nak karajo kami ansua bagurau samalam suntuak. Dalam acara resepsi pernikahan Sari, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, rumah tanggo yang diredoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Malam kini, Mak, walaupun tadi ombak basabuang, guruah manggaga, angin baseru, patuih barantam, hujan turun, badai pun tibo, oleng biduak di lautan. Alhamdulillah, Mak, barkat doa kito nan basamo, makabua pintak rang Padang Jaya, ombak tanang, angin salasai, hujan taduah, kabuik pun tarang, di siko biduak kito layiakan. Cancang tadaek jadi ukia, kato sapatah jadi matan, tulah kato sabananyo. Kok tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti ko arok sajo. Mun batua lah tu kini, Mak, samantaro kami balayia, dek lauik laweh kami sawang, ombak ko gadang ka kami tundo, kok karam kami di tangah lauik, untuang ka mamak kami sandakan. Sapanjang pintak jo pinto kami, tolong iriangkan jo doa di balakang, nak salamaik biduak palayaran ko manuju pulau nan dicinto. Ka ganti siriah nan sakapua sarato rokok sabatang, ka ganti parkenalan diri kami, nan ka malutok talang sarueh pambuih saluang malam ko, yaitunyo Kamarudin Sutan Rajo Mudo dari Sungai Tarab, Batu Sangkar. Kamudian badendang dakek tukang saluang, itam bana rono baju samalam nangko. Nyato rang Pitopang baliak labuah, tan di Sintuak Lubuak Aluang, sicincin kayu tanam dalam daerah rang Piaman. Si Mila namonyo bana. Kamudian di tangah-tangah uda kito Son Padang Gantiang. Kalau dulu caritonyo Lupak Padang Gantiang. Ha, baa pulo carito lupak ko Tok Bangiang, kan bitu. Ko bak carito muncak buru ko, Mak. Kalau lupak kito bali ka tanah Jawa, di Minang baadu jo kandiak lapeh. Di Sumbar mamuncak aragonyo. Kalau dibok baburu ka rimbo nan satumpak, dibukak kala jo sauah, bakalalah lupak masuak rimbo. Tujuah bukik sambilan lurah kanjarannyo, ka kandiak ka kijang namuah. Tapi nan bedo lai kecek Mak Itam ko. Ha, mandaki oto di Selayang, mandaruik bunyi masinnyo, Mak. Tujuah lubang lupak kanai sayang, ka bangkai haram sakali tio, yo. Surang lai, ndeh. Iyo bana warna kopi susu bana ko dah. Rono baju jo jilbab samalam nangko. Nyato kinantan rang Payokumbuah, ayam maduan rang Luak Limo Puluah, di Padang Data baliau bakampuang. Si Widya namonyo bana. Alun abih idah lai, ya. 2,5 bulan ko lo. Dingin kasua sabalah. Lapeh dari Lubuak Bangku, ndak manjalang ka Elok Sambilan, manangih kasua jo kulambu, manantikan idah nan 3 bulan, ya. Yalah, lah. Pemain keyboard kita, Cak Puji. Beliau asli Jawa Timur, ya, Cak. Ya. Cuma sekarang tinggal di Bukittinggi. Ya, nanti pulang pagi di jambatan itu hati-hati, ntar, ya. Kita bersama Hamzah Musik, pimpinan Bang David Supayang malam kini, juru mudi oyak ambo sendiri, Datuak Mangiang. Ya, kalau dulu acok tadonga di Radio Harau suaro ambo, cuma kini Sajak pindah ka pangkalan, ndak tadanga mungkin suaro di Radio Arau, ya. Tapi palapeh taragak jo dunsanak di Luak Nan Tuo. Bak kecek urang namonyo tasabuik Luak Nan Tigo, nan tuo Luak Tanah Data, nan tangah Luak Agam, nan bonsu Luak Limo Puluah, kaampek Padang Rang Piaman, asa nan tongga Magek Jobang. Buruang pamenan dahulunyo, Mak, kini lapeh dari sangka, tabangnyo ka rimbo dalam, parintang ati nan rusuah, bialah sangkak diagiah makan, untuang isuak babaliak pulang, ya. Mamak paguro kami sadonyo nan jauah silakan mandakek, dakek silakan marapek. Ya, kito ansua baguro samalam nangko, ambiaklah karateh nan jo pena, tulih lagu ka dimintak, kito agiah kandak saketek surang, ya. Kito antakan cupak ka labuahan, gantang nak rancak tagaknyo, nak nyato niat ko sampai, nak usah kaua lah salamaik. Saluang jo orgen nak batingkah, ditingkah dendang pantun ciek-ciek. Kok ndak dapek sarempang padi, balahlah batuang ka paraku. Kok ndak dapek kandaknyo ati, dek kandak Allah nan balaku. Samo kito kambangkan layie nan Mak Mukmin. Kito layiekan biduak ka muaro, nak ka taluak Talago Rindu, nak ka ulak Muaro Cinto, supayo bamedan kumpulan sayang. Sambah sujuik salam takzim, mamintak kami kabake nan basamo, pujuaklah tangih nan taisak, ubek rindu dalam ati, di situ ati mako ka sanang. Anak rang Padang maanjik banang, dianjik lalu diparampek, diparampek lalu dipatigo. Kalau dirantang amonyo panjang, elok dikumpa nannyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Mandaki banyaklah kabuik, manurun tantang koto taratak, hari nan sadang tangah hari. Rundiang sakitu ambo sabuik, maafkan kami di rang banyak, gurau saluang kito mulai. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, salamaik bagurau samalam suntuak, kito daki Singgalang Iduak. Malam kini, kito didatangi oleh tiga channel malam ini, ya. Yang pertamo sekali, Mak Son Channel, yang kaduo, Beni Gabro, kemudian yang katigo, Minang Palala. Ya, jadi tigo channel masuk YouTube gitu, ya. Ya, selamat datang juo kerjasama dengan para rekan-rekan YouTuber malam kini. Ya, dari Sungai Rumbai, Dharmasraya, ya. Lah, dunsanak ambo, uda-uda ambo datang, silakan marapek kursi, ya, dakatik jo kawan-kawan, jo rombongan, silakan marapek lah. Agiahlah, kito daki Singgalang Iduak, ya. Manompang lagu Singgalang ko tambangiang nyo. Salamaik bagurau samalam suntuak dan salamat manempuh hiduik baru untuak kaduo mampalai, dan salam untuak pagurau kasadonyo. Lanjutlah. Di bawah tungganai alek, rantiang tak putuih malam ini, ya. Lalai. Tanah jadi lalai, yo lai, oh lalai, oi. Anak urang jauah. Hai tambangan lalai, oi. Ai, amak, oi. Cupak panuah gantang balanjuang amak, kacupak anak tigo liwang alai, tapakai di Minang, ka bao lai ragu den dinyo den, dinyo lai, o Tuan ai. Nan jo sambah salam ni, anjuang amak, rela jo maaf kami minta lai, kua jo jangko kota lampau lai, ragu den dinyo den, dinyo lai, o Tuan ai. Ai dicabiak kain di bani amak, dicabiak paguntiangannyo, alai Tuan ai paguntiangannyo amak, ai garam dek dinyo den, dinyo lalai lah dindin ai. Minta tabiak kami bawangi, amak ka batarang nan di siko. Alah. Alai Tuan ai amak di siko, amak ai garam dek dinyo den, dinyo lalai lah dindin ai. Salamo pandan badarah, inai mak lai bapak di ladang, sajo alai kami baparak di tuangan alai karam den dinyo den, dinyo alai Tuan ai. Salamo lai bacarai, carai inai mak lai baati sanang, sajo alai kami di arak paru, tuangan alai ragu den dinyo den, dinyo alai Tuan ai. Arau lamo kito jaluan, ya. Ah, tu, ya. Tu dari Papa Dini nak kandak tu. Mengucapkan selamat datang kapado yang menan, kemudian toke hayam tabek patah jo rombongan. Mari samo marapek taduduak alam. Baitu pasan darinyo Papa Dini, ya. Agiahlah, arau lamo. Oi ka pulau Neda, mari ka pulau nan kanduang, ka pulau Neda manjariang udang lalai, manjariang udang di ma, di ma. Oi bagurau, oi samo bagurau nan kanduang, hati nan rusuah Neda, ko lai ka ilang Neda, ko lai ka ilang di ma, di ma. Oi baringin, oi amak dipakanakan nan kanduang, disubaliakan tuan nagari amak, kan tuan nagari kawai. Nan dek yakin, oi amak samo baniaik urang banyak di Padang Jaya malam kini amak, dalam daerah Salimpau. Papa Dini kan lai datang, oi amak. Toke ayam jo kawan-kawan tibo dek mak, lai nyo tibo di ma, di ma nyo. Op, papanjang naiak kuah. Nan alun abih idah ko tu mangiang ya. Alun abih idah lai ko ya. Dari toke ayam dan kawan-kawan ya. Tolong naiak adiak yang alun abih idah kuah caknyo ya. Salamaik bagurau samalam suntuak. Dari toke ayam dia. Ya, agiah diak. Papa Dini ka lai datang, oi amak. Toke ayam dek mak, oi ado pulo dek mak. Rancak marapek uda duduak ka siko. Tali ka denai dek dawe rantang panjang, oi amak. Usah baniaya, oi mamutuihnyo dek mak. Mamutuihnyo di ma, di ma nyo. Sajak nyo marando ko tu mangiang alun abih idah. Ndak tahu namo sia namo diak ya. Panggaleh mana pasan dari toke ayam dia. Ulang liak caknyo. Kalau namo toke ayam nan uda tanyo, ai uda, kamari duduak denai bisiakan dek mak, denai bisiakan lagu lah den dinyo. Ai salamo ya mak iwit marando ya mak, batambah aleh suik sando badan amak. Panyakik apo baidoan? Wan, lintau basiang tu, Wan, pakai orgen ya, Cak. Yo, kito ulang sadulang lai, pandulang ameh di bangko, kito ulang saulang lai, panjapuik nan tingga cako, yo. Lanjut, Cak, kito angkek kandak dari Mak Itam tadi dulu, di Raki Baliak Singgalang, ka Singgalang kubu di ateh. Ya, Mak Itam. Ah, ya. Ari lah laruik lamah. Naiaklah naiak ka Singgalang. Oi, agiahlah kubu di ateh Mak Itam, nan mamintaknyo antahlah di daerah Tuan. Jaso mandeh joa di baleh antah joa, iyo mato sajo rusuah den dinyo Tuan. Oi, diagiah kandak Mak Itam lai bagurau samalam ko, Tuan, samalam ko. Alah ramuah ati di dalam mandeh mati, Pak Wek, selamat datang dari Mahat, dari Maek, oh ya. Putra Situjuah, Batujuah. Anak Tupai, Abang Orpan. Up. Ko lagu dipanjang dari Yang Menan, Dakatik, tolong iwit Padang Data naiak baliak, layuan bana Mak Itam di ujuang pantun. Laluan bana, ya. Salamaik bagurau samalam suntuak, ya. Ya, Putra Mahat, selamat datang, Putra Situjuah, Bang Orpan jo kawan-kawan. Ayah Menan ajo Uda Katik kandak Mak Itam, buliah juo Putra Situjuah lai tibo. Janji iko dapek panyakik lah dakek dukun, ilangkannyo rusuah den dinyo tuan. Dapek karajo Bang Orpan basball juo, ya. Ayang Menan jo Uda Katik, damalah anu lai tibo, tuan ai kan lai tibo. Awak tuo badan lah rangkik, anak jo bini lengah pulo, tuan ai mak lengah pulo. Hop, son. Papanjang lagu dek Mak Itam. Suruah naiak iwit Padang Data baliak. Alun pueh Mak Itam mandanga kukuak nan Padang Data lai, caknyo, ya. Lagu dipanjang, ya. Hop, Papa Dini. Kalau Mak Itam ka dikatokan, Wik, ya. Walaupun badan lah tuo bana, alun ka rangkik bana lai, ya. Karambia agak ampek tabok, ya, dulu, ya. Abak itu jalehnyo, ya. Up. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, naiak lai Wit baliak. Pasan darinyo Pak Wek, Abang Or, sarato jo anak Tupai, Putra Situjuah jo kawan-kawan, ya. Jo Putra Mahat jalan sairiang. Uda Katik jo Ayang Menan, Pak Wek, lai nyo tibo Mak Itam bamanuang juo. Lah patuik kami batungguan utang nan lamo, ado juo rusuah den dinyo tuan. Abang Rapit, kecek Mila, kopi tu minum kini, indak bisuak ni marah dia. Lai datangnyo. Hop, santala. Toke ayam. Ko pasan dari Mak Itam, tolong agiah kami Wit Padang Data baliak, ya. Acok bapiutang bareh ko Wit, caknyo. Galeh ko acok utang ko. Hop. Ayo naiak jo Iwit baliak, pasan darinyo Amir Malano. Kami simak-simak pantunnyo sapanta jo, utang nan lamo ado. Sia nan utang tu, Wit, tolong jalehan bana, ya. Amir Malano. Mak Itam. Kalau itu Mak Itam tanyokan batamu kito ampek mato cayia den dinyo, den dinyo. Up. Papanjang lagu dek Joker Itam, saketek pasan kabake Nak Tupai. Nak Tupai, lah pacah kongsi lo jo Putra Sujuah. Dek lah jo Bang Orpan lo pai kini yo. Batu pasan dari Nyo Mak Itam, ya. Ha, lanjut, Wit. Anak tupai jo kawan-kawan ne Mak Itam, baa mirado ragu den dinyo tuan. Kalau itu datanyokan garumik deh, nai manyabuiknyo ragu den, dinyo den dinyo. Ap, gayuang basambuik kato jawek dari Pak Wek. Joker Itam, kalau anak tupai tu kawannyo banyak, bukan pacah kongsi, ya. Batu pasan Pak Wek Putra Mahat, ya. Kawannyo banyak, bukan pacah kongsi. Up, Joker. Nak tupai, pakai ajudan nak tupai gurau ni, Pak Amaya, ya. Babok Bang Orpan jo Pak Wek untuak jadi ajudan, caknyo, ya. Biasonyo jo Putra Sujuah jalan sairiang, ya. Ya. Ah, lanjut, Wit. Anak tupai lai bagurau toke ayam, lai di siko ragu den dinyo kanduang. Walau ka kariang aia danau kasiah ka kanduang, dalam juo cayia den dinyo tuan. Sana buliah lah, Wit, pasan toke ayam. Iyo bana bedo rancak kukuak Iwit samalam ko, caknyo, ya. Hatolah, Wit, ya. Pasan toke ayam. Belai datang anyo toke ayam mangko denai, bakcando iko ragu den dinyo den dinyo. Kalau lah laruik tangah malam mangan-angan, ka inyo juo ragu den dinyo den dinyo. Iyo bana tu, Wit, pasan di toke ayam, ya. Iyo bana tu, caknyo. Oi, dek mancaliak, oi, merah rambuik sanang ati, oi, mancaliaknyo angko denai bakcando iko. Hap, Wit. Kok ragu samo jo toke ayam, dak ado urang Batu Bolang dek nyo, ya. Ha, ka Pamboyan. Ajo Mak Itam ajo lah, caknyo, ya. Ha, baitu jalehnyo. Toke ayam cubolah danga Mak Itam, na iyo pulo gaduah den dinyo den dinyo. Rancak toke ka Padang Data bali ciek, bonusnyo tigo rusuah den dinyo den dinyo. Up. Saketek pasan toke ayam. Barogolah toke ayam malam ko. Bialah jo karita mambaok ka Salimpawuang, caknyo. Agiah, Wit. Jo carita bakandaknyo buliah dek Mak Itam, dangalah kini gaduah den dinyo den dinyo. Lah ragu den nai we ka mamiliah surang rancak, nan surang manih ragu den dinyo den dinyo. Ap, kalau Joker Itam tu marogo ndak ka mamboli tu Rawit ya. Baitu pasan toke ayam ya. Ha. Dapek dietong isi saku tu sajo. Ado Jang Malano dari Kumango sapa datang, sairiang jo kawan-kawan, salamaik tibo yo. Mak Campin dari Situmbuak, dari Kumango, yo, salamaik tibo di rokok Berlinnyo. Lai baok Berlin malam kini ndak? Amak Campin alai nyo datang Amak Itam, oi ado pulo toke ayam lai di siko. Kok toke ayam sabana sayang apo dek u, datando mato e gaduah den dinyo den dinyo. Ayolah, kito kelek dari kubu di ateh. Patah barikuik dulu darinyo Bang Carlos, jo rombongan Tampek Patah, Bang Eri jo kawan-kawan, di Tangku Angkuik Tampek Patah, ya, 50.000, di lagunyo Ratok Piaman, ya. Salamaik bagurau samalam suntuak, Piaman panjang wan, ya. Dan salamat manempuh hidup baru untuk kaduo mempelai, dan ndak lupo salam taragak ka bakeh kawan-kawan pagurauan, anak dendang sadonyo, ya. Salako patah Sido Ujang Malano basaba di lagu Kapalayarannyo, ya. Yolah, yo. Ai, manih tabunyo urang Piaman, Bang Carlos. Dikilang sambia mandaki, urek dilingka layang-layang daunnyo. Banyak nan patah-patah dek ribuik pagi hari, sado nan patah lai jatuah juo. Ai, manangih Gunuang Pasaman tambah anguih, Gunuang Marapi taisak, Gunuang Singgalang managun, ai di Lurah Camai Baniai, kok tak jadi toke ayam, ai. Ai, ka tautang awak di namo lemak. Nan kanduang, oi. Op, op. Ulang patu Iwit baliak pasan Da Katik, masuak aia talingo sabanta ko. Laluan mana toke ayam tu Tewit di ujuang pantunnyo? Laluan mana di ujuang pantun Tewit dia? Sarato jo Bang Carlos tu janyo. Op, Pak Wek. Hah? Kampuang Mila? Kampuang Iwit, Kampuang Mila? Kampuang Mila Kayu Tanam. Ah. Tobu urang Kayu Tanam kecek Pak Or yo. Aji Mimik, selamat datang dari Kumango, salamaik tibo. Mak Etek Jambang, selamat datang. Ubi Situra baitu pulo, salamaik tibo. Op, barikuik, papanjang lagu dulu dari Mak Etek. Salamaik bagurau samalam suntuak. Salam ka bakeh pagurau kasadonyo. Ah, bitu jadi. Saba santa lu, yo. Ako papanjang lagu dulu darinyo Daujang Malano ko, Owit. Papanjang lagu iko, Datuak. Dek Iwit, simakkan pantun nangko. Sungguah lah lamo indak batamu. Kabau gadang dari Tanjuang Diak, tanduak malingka paruik bumi. Paruik panjang ado di dalam, nan punyo Datuak Paduko Suaro. Kok indak bana bak kanduang, samo Iwit lapeh juo ka taragak malam kini, sanang pulo batin di dalam. Sungguah lah lamo indak basuo, Diak. Batanyo bakeh Iwit, nan kanduang di mano samalam kini, yaitunyo Ganggam Suri. Alai, alai, alai. Tolong jalehkan bana, tarimo kasih, tertanda Ujang Malano. Oh, ciek lai kakak baliau ana, Ganggam Suri, Cek Sri, Cek. Ah, iyo, iyo. Tolong jalehkan bana di ma nyo kini ko, yo. Manumpanglah lagu iko untuak mangiang. Salam dari Pagurau Kumango kasadonyo lainyo. Salam taragak pugak samalam nangko, yo. Taragak pugak, yo. Dari Haji Mimik dari Kumango jo kawan-kawan. Bang Carlos jo toke ayam. Ai, mani tabunyo urang kayu tanam, Pak Wek. Dikilang sambia mandaki, urek dilingka layang-layang daunnyo. Banyak nan patah-patah dek ribuik pagi hari, sado nan patah lai jatuah juo. Oh, sudah, Iwit, tikam dek Mila, pantunnyo ka Gloria, pasan Mak Itam, ya. Ai manangih Gunuang Pasaman tambah anguih, Gunuang Marapi taisak, Gunuang Singgalang managun, ai di Lurah Cameh Baniai ko tajadi toke ayam, oi. Ai, ka tautang awak di namo lemak. Diak, toke ayam, adiak sabuik-sabuik namo toke ayam. Nomor HP adiak ceke-ceke juo. Tu ceke balopik namo dek diak, ya. Itu nan carito ceke balopik, taragak jo ayam, bantai ayam sakik. Ari ujan toduang bakopik. Awak tasasak, onda bairik, ya. Oh, barikuik dulu, nopalek pulo maetek jambang di lagu iko. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak buat pagurau Tigo Luak, indak basibak jo basisiah, teristimewa buek kamanakan atau kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan selalu bernuansa Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin, ya. Dari Metek Jambang, ya. Ko lagu beko, Metek, ya, saba lu. Ah, lagu beko ko, ya. Ko lagu Metek mana? Mayunanyiak Metek ko, ya. Son, tekan sabanta, Son. Kalau Kak Sri Daujang Malano Padang Data, dek Daujang dangalah dulu malam kini. Rancak marapek ari malam, udaro dingin, caliak adiaknyo bayangan inyo mah. Dari Mimik jo Daujang Malano simakkan bana. Nambek di arok jo oto baru di lua. Bodi bakilek dicaliak arah ka masin, bauik lah lecet dak kasadonyo, demak. Bujang Malano, oi, ai, oi. Bauik lah lecet kasadonyo. Op, sabanta, Wiwit, dari Bujang Malano. Awit, baliak kaset duit baliak. Kurang tapek jawek tanyo dek Ujang sabanta ko. Gam-gam suri di ma kini? Ah, tu tanyo dek Ujang. Ralat pantun saketek dia. Lanjut. Gam-gam suri. Andak suri dah. Kalau nan itu dah Ujang Malano iyo tanyo, kamari duduak nan den sabuik sampai pagi. Awak bagurau dari Kumango lai nyo datang, Daeri jo kawan-kawan sabuik lagu nan katuju, Mak. Da Ujang Malano cubo danga. Iyo payah bapadi mudo kok taranak, dapek dipauik kok pipik, dapek dialau nan bado musuah, jo pianggang lampo padi dah mangko tau, ndeh Mak. Op, sabanta, Wit. Dari Bang Carlos jo rombongan, Daeri bitu pulo, Pagaro Tabek Patah, lapiak di siko lah di silau, di silau lapiak nan lain, bapasan kabake mamak dunsanak nan tingga, dulu kami salangkah, kudian mamak satumik, tujuan samo sinan sajo. Tarimo kasih Bang Eri atau Bang Carlos jo rombongan, lah basilau guru awak samalam kini. Semoga basuo kito di lapiak nan lain baliak. Naiaklah Mila jo lagu nan iko. Ambo sabanta ko duduak siko ndak tantu dak ambo sa nan mintak, sa nyuruah Ilam naiak tadi dah. Ambo baru duduak di siko baru. Ah, tu. Ambo numpang di jalan tu ndak tantu dak ambo dari ma oto ko tadi. Op, sabanta. Ah, Mak Itam kan jaleh, tarang jalan ambo dari Mak Itam yang sangat mengagumimu. Ha, Gloria pantun sabuik diak. Naiak diak sanabu dari Mak Itammu. Eh, mati den. Oi, taragak denai ka Gloria kanduang. Urang manonton, awak manonton, masuak den bao kacang goreng, den bao duduak santai surang. Pilem main lampu lah padam bagaleso. Sabalah suok disangko ati kok pilem kungfu, kiro Mak Itam bapacaran. Oh, Bapak Wek. Aha. Kalau sudah iko, Mila jo kateh baliak, tapi pantunnyo ambiak basi untuak ka pisau, ya. Pasan dari Pak Wek. Gadang sasa nan punyo rumah, kok gagah bana lampu neon iduik bagantuang. Di singkereng kabel putuih cayo lah ilang. Di sinan tibo panyasalan takana guno. Dama togok ka suruik badalam malu Mak Itam. Kato dek alah badorongan. Up, Joker. Mila, jan Mak Itam, Mak Itam sajo di ujuang pantun. Capak salero ciek di ujuang pantun dek ya. Sate capak salero. Ah, ya. Sudah Mila, tikam lo dek Ison ka sanabu. Aha. Dari Merak Bangkauni tu, Son. Baa pulo kapa tagak di tangah lauik tu, yo. Itu kisah pulau ka Batawi dulu, yo. Pak Wid, ambiak basi untuak ka pisau kanduang. Dibawo ka tukang di toko atau landasan dipanggang jo bara api. Biliak basi manjadi lunak bunyi toko. Cando gurindam tagalak basi nak basaruang pisau sudah. Ulu mananti sarang baukia. Batang padi rancak bana untuak pamenan kama baburu. Capak salero bang. Ondak Pak Wek mambawo rumah ya. Pisau buah. Capak salero kironyo. Nyampang pai Pak Wet ka rantau. Pitaruah denai tolong kana kok janiah. Aia di sinan usah disauak diminumi. Nyampang kok ado buah nan masak nan bek diambiak. Pak Wet makan kok rancak ragi kain tagantuang nan bek diambiak. Disaruangi nyampang Pak Wet mungkin jo janji denai nan indak marilakan Pak Wet ai. Tangguanglah doso salamonyo. Op, joker. Jan Pak Wek, Pak Wek jo pantun lah. Capak salero lah ya. Kalau pisau capak salero ko lah, iyo bana ndak basaruang bana kini doh ya. Baitu pasan Joker Itam. Pak Wek. Mila, Mila, ulang pantun baliak ambiak basi untuak ka pisau tu pasan Pak Wek. Kan mape Mila tadi, caliak adiak da ka Padang Jaya, kan bitu kecek sayang keceknyo. Kalau tipak diri Pak Wek ko Mila, walau batimbang bumi jo langik, api narako bakuliliang, dunia akhirat maknanyo, cinto ka Mila tak barubah lai, janyo. Cinta tiada duanya. Op. Mila, ko pasan Damir Malano, jan picayo bana jo kato-kato Pak Wek model itu. Jo Jusnia Tabek dulu model itu pantunnyo, janyo ya. Model itu yo pasan nah ya. Ha, pasan Damir Malano. Op, Papa Dini. Papasan Papa Dini. Baka Mila. Ha, rancak jo capak salero leh, Mila. Pisau tajam dagiang ampok, nan katupek padek pulo, janyo. Ha, baitu bana jalehnyo. Agiahlah. Iyolah. Oi, ambiak basi untuak ka pisau Pak Wet. Oi, dibawo ka tukang apa di toko atau landasan dipanggang jo bara api. Biliak basi manjadi lunak bunyi toko. Cando gurindam tagalak basi nak basaruang pisau sudah. Ulu mananti sarang baukia. Batang padi rancak bana ka Pak Wet bau. Kama baburu nan kanduang bau. Ko kusuik kaset nan kanduang nan baa ya. Kalau ciko gagiahnyo Pak Wek. Enak. Sampai nu isi pantunnyo ya. Ah, tunggu. Manjalang isi pantun. Jauah Uda baburu, Diak, dari Maek ka Kayu Tanam. Baitu bana jalehnyo, bak pantun-pantun dalam bagurau. Mandaki oto di Silaiang, mandaruik bunyi masinnyo. Tujuah lubang lupak kanai saiang, Diak, nan ka bangkai pak wek jalang juo dinyo. Bangkai juo tu, indak? Baitu jalehnyo, cinto tadorong ka kanduang surang. Ndeh, mati. Nan ko jadi Pak Wet ka rantau, pitaruah denai tolong kana kok janiah, aia di sinan nan bek disauak kanduang minum. Kok rancak ragi kain tagantuang nan bek diambiak, disaruangi nyampang Pak Wet, mungkin jo janji deh nan indak barilakan Pak Wet ai. Tangguanglah doso salamonyo neda. Nan kanduang ai, tangguanglah doso salamonyo Uda ai. Suruah naiak dek Mak Campin tadi, Ison Padang Gantiang. Amak Campin jo kawan-kawan, dek rang banyak lai basilau, bagurau awak badendang saluang, danga dek tuan samalam ko, Mak. Ai, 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 oh. Ado pulo satangah kawan, bagalak-galak di lapiak gurau, tibo di rumah kana lah untuang lah gaek, Mak, mako marando ne, Mak. Ai, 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 oh. Ndak kanai, ndak kanai dah. Pantun rokok Berlin urang yo. Baa kapa baranti tangah lauik sari dulu. Sangkek kito ka Jawa dulu, caknyo, ka Jakarta. Ulang liak yo, Agison. Kalau nan itu batanyoan, rancak lai wik disuruah naiak, inyo nan tahu rasionyo, Mak. Ai, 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 ai. Babagai-bagai panangguangan, lai badoa samo baiak, sampai kini Mak Campin marando juo ne, Mak. Ndak masuak nampaknyo kalau Merak Bangkauni tu pantun Mak Campin. Naiaklah Iwit Padang Data, pasan dari Mak Etek ko. Pujuak tangih nan taisak, Wit, ubek jo rindu dalam ati, Diak. Dulu bagala Papa Rian, kini banamo Papa Wildan. Mak Etek ujuang pantun. Ha, Mak Etek Jambang. Agiah, Wit, ya. Mak Etek, oi, sungguah suci kano bakandak rang Kumango. Tapi Merak Bangkauni pantunnyo. Merak Bangkauni pantun, jaleh Iwit nan bajaleh gitu, cak Mak Etek tu yo. Ha. Iyo pangana ka tokeh ayam yo. Ha? Dulu kan banamo Papa Rian, kini banamo Papa Wildan. Mak Etek Jambang rang namokan. Ah, Mak Etek tu jan pantun. Pantunnyo Merak Bangkauni yo. Pujuak tangih nan taisak, ubek rindu dalam ati, Diak. Mak Etek Jambang, oi, bamulo asa mangko tajadi kanduang. Malatuih Gunuang Karakatau nan dek ombak malantang tinggi, tibo ka bumi pacah balah. Balahan bumi manjadi duo, sabalah manjadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah Merak dek Bangkauni. Op. Sose ambiak. Mulo ka rusak badan diri, kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih. Bialah suruik denai salangkah pado mambuek batin taibo luko ati, kok tambah parah, bialah jarak jo nan kanduang uda. Iyolah, lah, lah. Pado isuak maracun ati, Demak. Wit, papanjang lagu dek Mat Campin. Tapi Haji Mimik di ujuang pantun. Baa pulo kisah naiak Rosalia Indah tu, ya. Ha. Iyolah, lah. Tu pasan Mat Campin tantang tu, ya. Haji Mimik di ujuang pantun, ya. Kisah naiak Rosalia Indah. Mat Campin, kecek Iwit, Rosalia Indah atau Rosadia aja nyo? Wah. Dek Haji Mimik rancak bakandak, jo toke ayam bapamoyan, duduaklah kanduang di nan arek, Putra Situjuah lai kamari, sabuiklah lagu nan katuju, toke ayam jo pagurau kumango, Mak. Asa dapek kami manembak, bialah buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek, patah sayonyo alah jadi, kok nyampang nan punyo tahu, awak mangaku dah basingajo, Demak. Os. Bulang pantun Iwit baliak naiak, Haji Mimik nyo ka mancaliak pabrik rokok ka Jawa tu ndak? Naiak Rosalia Indah je nyo ya. Rokok Basra. Ah, ya. Selamat datang, Damis. Salamaik tibo. Silakan marapek. Grup Tangkuangkuik Tampek Patah je ya. Ah, kecek Haji Mimik. Iyo babalian kaset Wit liak, Mak. Pantun tadi liak, Merak Kauni tadi. Ayo santa ko. Ah, tolong Wit, iyo. Lamak tarang bunyi je nya. Dek Haji Mimik rancak bakandak, jo toke ayam bapamboyan, duduaklah kanduang di nan arek, dek Pak Wali lai kamari, sabuiklah lagu nan katuju, baitu pulo pagurau kumango, Mak. Asa dapek awak manembak, bialah buruang disangka urang, kok indak bana kanai tapek, patah sayonyo alah jadi, kok nyampang nan punyo tahu, awak mangaku dah basingajo, Demak. Ambilah, kito gelek ka palayaran lah, Diak, ya. Ko pas mau patah lah ujuang Malano ko, ya. Ka palayaran, ya. Op. Kok ulang-ulang lah pantun tu, Liak. Ah, ya. Tapi sebelum Iwit manyanyi, ya, tolong sabuan tek. Oh, Ujang Malano, pak anak den, pak anak den sayang. Tigo kali tu, Wit, ya. Pasan Metek Jambang. Ko baulang pantun baliak ko, ya. Dek Iwit, simakkan bana pantun nangko. Inok manuangkan, Diak, samalam kini, basilang kayu di tungku. Di sinan api mangko iduik, pacah pariuak dek parandangan, sadang mamasak rang pitala. Dek kami dendang jo lagu nan paralu, Wit, bagurau lai baturuik, Diak. Malam kini dek Iwit tolong dendangkan, rang pagurau banyak nan mandanga. Nak duo pantun sairiang. Pasa rang kurai balimau puruik, anak mudo pai ka balai, urang manjua lado mudo, lalu dibaok ka pangkalan. Hati ambo bak rambuik kusuik, Wit. Mungkin samo Iwit bisa salasai, Diak, paubek damam salamo ko, barulah sanang batin di dalam. Pantun khusus buru babi, Wit, tarimo kasih Datuak Mangiang, tartanda yayangmu Ujang Malano. Di yayangnyo ko kan, iyo. Siriang jo Mak Campin malam kini. Hop, Da Malano. Batanyo ka Ujang Malano ciek. Jang Malano, mungkin sapaguruan jo mandiang almarhum Datuak Paduko Sirajo. Samo bonah model irama pantun caknyo, yo. Ah, tanyoan bana GS di ma kini? Kak Iwit, ako mah yo, GS Ganggam Suri, Wit, di ma Ganggam Suri kini? Soalnyo ka Ganggam Suri ko dulu cinto bakadian dalam ko, sayang tiok alai bulu, kasiah tak mungkin ka diurak. Tapi baalah mangatokan, ha, disemba dek kawan sambia lalu. Wit, Ujang Malano sayang tigo kali tu apak anak den. Ha, tu pasal Mek Tek Jambang tadi yo. Da Ujang Malano sayang, ai, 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 ai. Op, sabanta. Singgo sayang ajo nyo. Ndak sanggup jadi apak anak do, Wit. Ulang liak yo. Da Ujang Malano sayang calon apak anak den. Ha. Ulang liak yo. Da Ujang Malano sayang calon apak anak, oi, ai. Tu baru masuak yo. Angai. Angai, ai. Putra Situjuah duduak bamanuang, paguro kumango. Cubolah danga ka lagu iko, Da Ujang Sabuik duduak mancampin. Di nan arek dek Pak Wek, lai nyo datang dek Pak Amir. Ado pulo ka lagu iko, lah bamintak sabuik lah lagu. Nan katuju sakali-kali toke bawang bao. Toke ayam. Banyak pagurau basabuik tadi pulangnyo ka toke ayam juo, yo. Di ma kait manyangkuik ko, Diak? Nyo toke ayam, nyo toke bawang tu, yo. Ah. Op, ah, tuka saketek. Tu baragi kain putiah tu, Wit. Aji Mimik mandak bawa juo mantun tangga ya. Di ma kait manyangkuik? Pasal Mak Campin. Aji Mimik mancalon ka Batu Balang, Mak Campin, oi. Angai. Nyampang kok kontak anjang banduang, kok maleh sajo nyo bakaja, mancaliak bangkai kok nyo takuik, kok tak pandai Da Ujang mamirek. Bialah denai baok pulang, dek denai lai ko pireknyo, ubek lakeh anjang manyalak. Kok tak Da Ujang Malano bao baburu, taranak lapeh digungguangnyo, Mak. Andeh. Op. Ha. Kalau ubi stura, bak lo kajarannyo, ya. Ubi stura. Ubi stura kan tahu, Wit, ya? Batang ketek isi gadang. Ha, itu ni ubi stura tu. Baa lo kajadian Ubi Situra, janyo. Lah galak dulu Ubi Situra. Aji Mimik badan ketek kini, oi. Angai. Tapi salero lai gadang, ka batu balang acok barulangnyo. Dek toke ayam tolong dangakan, Da Ujang Malano lai bakandak, nak diansua mandendangan, sabanyak iko laki-laki, manga ka kanduang den nan sayang, kanduang lah jaleh rang bapunyo, jo nan punyo den bakawan, oi lah tangguang awak mailak, elok lah niaik dilansuangan, Mak. Andeh. Baa Ubi Situra. Andeh. Op. Ha. Ubi Situra ndak Aji Mimik, Aji Mimik, Aji Mimik, Ubi Situra, Ubi Situra, janyo ya. Ha. Ulang liak aja pasal Mak Campin ya. Ah, ya. Nan Situra tu labiah diak. Manjalang ka Singkarak tu diak ya. Caliak lah batang ubi nan tu, yo, yo. Jadi ciri khas Ubi Situra tu batang ketek isi gadang. Ah, dujuang pantun Ubi Situra. Ulang baliak, yo, pasan Mak Campin dah ko. Bia Ubi Situra badan ketek kini, oi. Angai. Ndak kini sajo ketek, dari dulu ketek batang ubi ko nyo, yo. Saleronyo nan paliang gadang, ka batu balang acok barulangnyo. Pagura kumango jo kawan-kawan, dek toke ayam lai bakandak. Dek apa dini jo kawan-kawan, sabanyak iko laki-laki, manga ka kanduang den nan sayang, kanduang lah jaleh rang bapunyo, jo nan punyo den bakawan, oi lah tangguang awak mailak, elok lah niaik dilansuangan, Mak. Andeh. Op, Pak Dini. Larisau. Hai, hai, hai. Op, Wit. Tolong jalehan bana saketek lai di anak pantun ko, yo. Ka sia bana Iwit sayang malam ko. Banyak basabuik urang pagurau tadi mah, gitu, yo. Ado tokeh ayam, Aji Mimik, Ubi Situra, Mak Campin, Ujang Malano tadi. Tasabuik juo ajanyo, yo. Ah, jadi ka sia bana tatuntuang sayang Iwit. Tolong jalehan pasan Pak Badini. Kalau itu Padini tanyokan, Pa. Angai. Batamu awak ampek mato, pagurau kumango dangan kini. Dek Amak Itam jo kawan-kawan, urang mandanga bakuliliang. Dari Situjuah ado pulo, sajak mulo baraja sayang. Alun dicubo nan co iko, lah dicubo manahan ati, namuah marusak bakeh badan. Dialiah pandangan ka nan asiang, angan-angan ka uda juo mah. Uda ma, Diak, yo. Ko Bit, ko pasan Mak Campin, yo. Iwit ka ingin mancubo ubi Situra tu, yo. Kalau kito, Iwit makan ubi Situra tu, sakali makan mungkin sabuku tu, yo. 3 bulan cedao, Diak, janyo, yo. Diabuih ubi Situra tu, Wit, dimakan sabingkah tu, yo. 3 bulan cendaonyo. Baitu ka gadang isi ubi Situra tu. Batang etek isi gadang, yo. Agiah son. Kandak nan samo didendangkan, oi, oi. Eh, dek mamak, cubolah danga. Eh, kok ado kandak tatumbuak, bialah kami nak badendang, bagurau awak samalam ko. Eh, dek Iwit dangakan pasan. Oi, nak tahu bisi turah, dakek Bang Icon nyo duduak, badan lesuik sipatu gadang, sampai kini marando. Oi, aneh, oi. Ajak sampan biduak sipatu tu sudah bitu. Bisa nampang lakang je lai tu, yo. Oh, lalai. Antahlah dami Sungguah suci, kanduang mamintak taurek ka kami nan basamo, nan bapatata, jo patiti nan baibaraik sapu tangan kok lawenyo, sajangka ketek dapek panahan, ujan dina buliah papuih, paluah di kaniang dapek dibali, di mano sajo nan arago, indaklah maha kalau dilipek, saganggaman makan tampeknyo indak banyak toke ayam, oi. Papanjang lagu lah. Lah basumangaik Milah. Dek mungkin dek Damis lah tibo mungkin ya. Pasan darinyo tokeh ayam. Tibo pulo pambayan den dinyo. Iyolah lah. Sabalun kasiah dami surah amak. Sabab salaruik salamo ko dipikia bana abi-abi, nan bak di dalam angan-angan, gamang bak raso ka bajawek, jatuah bak raso ka tatanai, kok nyampang badan ngilu paniang, lah nyato Damis ka ubeknyo, di langik bana datang panawa, ubek di kanduang dek nantikan, dek nan lain tak mungkin cegak dah. Op. Mila, bialah Mila jo Damis. Mila, bialah Mila jo Damis. Mintak sanek tokeh ayam nan paralu nyo, yo. Pasan jo Kian Itam, yo. Tunggu lu Damis ka muko ko, yo. Ah, jo Kian Itam ka mangadu, yo. Salam-salam ka paguro kasadonyo. Bapasan ka Joker Itam ciek. Kami jo tokeh ayam, Joker, jan diadu-adu juo. Kok Joker cari bermasalah nampak amah, yo. Op. Tokeh ayam masuak. SMS lah ka Joker, ceknyo. Bialah Mila jo Damis, Joker. Dek awak mintak sinek nan paralunyo, ceknyo, ya. Ah, itu ceknyo, ya. Kandak rang banyak didendangan, kandaknyo lah basabuik duduak daujuang jambang. Di nan arek bialah kami balagu daujuang malano. Lai tibo bagurau awak nak badendang diagiah. Kandak basabuik basamo duduak Mila mamak lai bagurau. Malam kini dek mamak nan bek bamanuang salimpauang samalam ko. Op, Sauak. Saketek pasan Damis ka Sauak, minumlah aia, tacakiak badendang santa ko mah, ceknyo, ya. Dakian mikrofon saketek ka muncuang Sauak tu, ndak jaleh tadanga pantun do, ceknyo, pasan Damis. Nan dek Damis nan gapuak nan marando dangan pasan, oi. Oi. Oi, disabuik patuang kanyuik. Oi, di taun 94, di sinan ambo baru-baru, ciek banta duo kapalo, di sinan tando kasih sayang. Kok kini apo Mak Sampin ka disabuik? Awak gaek anak lah banyak, nan surang lalok dalam biliak, surang bagaluang di muko TV, lalok bagaluang jo kain saruang, janyo gaek babini juo, ai. Aneh, ai. Oh, nan kanduang, ai. Oi, oi, oi. Duduaklah mamak di nan tanah, oi, oi. Bialah badendang balaruik malam, bagurau awak samalam ko. Dangakan di abuak pirang, lah jaleh ayam sadang maram, nan kandang bapelok, oi. Aneh, oi, alah risau. Ayolah, panjang lo kito pelayaran. Masih ado patas 50.000 dari Mak Etek Jambang tadi. Kito angkek dulu kandak baliau. Ya, Mak Etek. Lagu Ka Pangka Tanjuang, 50.000 tadi tu, ya. Patas dari Mak Etek Jambang, ya. Salamaik bagurau samalam suntuak. Salam kabakeh pagurau kasadonyo. Ndak basibak jo basisiakan. Di tangah padang, kalau telepon dek si Patai. Ah, itu ya. Ndak nyimak nyimpan doh. Ha. Itu. Ha. Tanggal 22 nak? Ya, Jorina nanti je. Mako jo Towan dari siko nanti kan. Kan itu je kecek kan. Ha. Ah, Mak Etek Jambang naiak tu. Ah, Mak Etek. Ah, kalau nak lagi kan peti ya. Pangka Tanjuang. 50.000 batas tu, yo. Dek mamak cubolah danga. Bagurau awak samalam ko. Kinantan bakukuak lah baa. Kami taragak jo suaronyo. Mamacari pangka tanjuang. Badarai pasia amak, oi, ka muko jalan. Ampehnyo sampai lai ka sarojo. Denai ko pipi uwai nan buruak untuang. Alah pulang kali amak, urang sisiakan. Lai nan ka inggok bakai juo. Sampai pagi. Ai, tajorok ranah, oi, pangka tanjuang. Tampak nan dari amak, oi, muko-muko. Oi, muko-muko, oi, antahlah di Oi, ujan paneh, oi, dapek balinduang. Oi, rusuah ati amak, oi, ka ma dibawo. Oi, karam den adinyo den, Kalau basobok ujang samo ujang. Wit, baulang baliak, Wit, yo. Ko pasan Ujang Malano. Dangakan bana pantun nangko. Simpan abih gurau nanti. Lalu inok manuangkan bana, Wit. Oh, Iwit rang nan bijak. Rancak sarang tampuo, Wit, sayang tagantuang di nan tinggi. Mungkin panyangek ado manjagonyo, dalam daerah Puncak Gobah, di bawah batapian mandi. Balain bana Iwit samalam nangko, Diak, dipandang samakin manih. Mungkin pakai susuak tu agaknyo. Tolong jalehkan bana, apo saraik nan bapakai, kasado pagurau kulek-kulek-i. Ndak. Nak duo pantun sairiang. Panjanglah lumbuik, panjanglah umbuik batang sani, sipasan mamanjek ateh rangkiang, jatuah ka lapiak kuduang tigo. Dek lai iwit samalam kini, banyak pagurau nan datang, tuan rumah sanang pulo atinyo. Apo lai Ubi Situra sairiang jo Aji Mimik samalam ko. Layuan bana dek iwit malam kini. Bok Ujang Malano di Ujang Pantun. Ha? Kalau Mak Campin dak kulek-kulek bana Ujang Malano yo. Mak Campin banyak punyo serap di ma? Oh, di jauah. Ah, bapasan ciek. Amir Malano baa ko dek anok saya. Dek ilang suaro malam kini di ma tabedonyo pasan damis yo. Kami lah lengah mandangakan pantun koran ko ah, janyo ya. Mambaco koran tukang oyak samalam kini. Duo laman buku keceknyo Amir Malano. Da Ujang Malano, oi, lai bakana. Toke ayam pawe, oi, bamanuang juo. Urang Kumango maitam baitu pulo. Op, wit, pasan damis ko ya. Ulang pantun, bok tek namo urang kaduo ko. Nan ciek Ujang Malano, nan kaduo Amir Malano. Samo marando urang tu kaduo janyo. Op, baa Malano. Saketek pasan ka Damis. Damis, jan ditapuak juo aia di dulang tu. Muko awak nyo ka basah nyo tu yo. Pasan da Amir Malano yo. Op, Damis. Bapasan Amir Malano. Awak samo nyo, 10-11 yo. Baiak Amir Malano, baiak Ujang Malano, baiak Damis nyo. 10-11-12, bak ma yo. Iyo. Damir Malano, amak ojo Ujang Malano. Katigo uda, oi, nyo lalok surang, bagaluang surang, oi, rusuah den dinyo. Kisailah dunia, oi, dek nan kayo. Nan bansaik tingga amak, oi, di balakang. Oi, karambek nadinyo dek ninyo. Dek Dajang Malano, amak, oi, cubolah danga. Kandarang amak, oi, didendangan. Lai bagurau amak, oi, samalam ko. Op. Yah, gurau Papa Dini jo Mak Itam sampai di siko lutuik mangiang. Kok talantuang ka naiak, tagisia ka turun, maaf dimintak banyak-banyak, ampun dimintak kadang-kadang, ya. Terima kasih, Papa Dini. Kami lapeh jati nan suci, buku jadi Mak Itam. Selamat jalan, ya. Ganjia panyakik dajang, urang Padang datang. Tiok badendang, ampu kaki nan bapacian. Di sinan pirek talak atau. Mila manga manangih. Manangih kecek je lah ka Abang Amik. Ya, Mi nuruak dekat tu. Ka Pangka Tanjuang Cian, oi, kanduang mintak. Batigo kami kanduang, oi, nak badendang, oi, nak badendang, tuan, oi, nan kanduang. Oi, di nan rami kanduang den kaya galang. Disayatangi amak, oi, di nan alang. Oi, antahlah di den tu. Akateh metek sadabulai, ya. Coi ko bana, oi, urang Malintang. Kacang gulimbiang amak, oi, nan digulainyo, nan digulainyo amak, oi, di manyo kini. Cilako bana, oi, jalan basimpang. Kami sairiang amak, oi, dicaraikannyo, dipisahkannyo gandun, ai, di manyo kini. Terima kasih. Oi, alah jaleh Bang David lagu klasik. Oi, baju daster amak, oi, nyo suruah kanaan. Sabantuan tu beko jadi-jadian. Di malah denai amak, oi, indak karumi. gadang basayang, Aji Mimi lanyo tinggalan. Mati dek arok minang abadan. Yalah, panjang pulo kito di lagu Pangka Tanjuang. Bamintak lagu ratok maik ka turun, kok dikana iduik kito dunia sapinteh lalu, akhirat ko koka salamonyo. Nyato babarih batakadia suratan sudah daulunyo, sajak di rahim bundo kanduang utang dek kito manapati. Nan partamo jodoh si antu awak, kaduo rasaki bara ka buliah, nan katiko langkah bilo ka sampai, nan kaampek maut bilo ka mati. Iko mintak lagunyo, yo. Ratok maik ka turun. Sajadian ibo sawitnyo. Angok putuih badan tabujuang. Oi amak, oi. Oi, tabujuang di ruang tangah. Oi, lah tibo sanak sudaro. Jagolah diak, jagolah tiduak, diak kanduang oi. Caliak dek adiak lalu ayah, mato tapiciang badan ndak banyawo. Tabariang mayik ateh rumah, oi amak oi. Oi kain panjang malam ampi-ampi, oi salendang panih utuik muko. Adek adiak cubolah danga. Oi adiak oi. Oi saja indak baiak, induak lai kamalah badan ka abai. Di baliak bukik sarang nan kanduang oi. Oi, suayan mana api rimbo, mana api rimbo, oi, amai. Nan suayan mana api rimbo diak ya. Ah, agiahlah. Pambaleh jasurang nan ilang, nan kanduang oi. Siang-siang pusaronyo, oi pusaronyo, oi. Rusuah lagu rusuah. Rang baok mandi ka ruang tapi, ada caleno. Oi, di sinan mandi rang, ang mandikan. Oi, mandi yo mandi, ibarasiah. Batambah laruik dalam ati. Rang kampuang, oi. Oi, mandanga cabiak ka ain kapan, mande babungkuih yo, o kain putiah. Oi, jualah nak dileokan. Oi, amak, oi. Oi, kabake padi nan gumpuang. Oi, nak samo basiang ladang. Isuak-isuak lah dikatokan, oi amak, oi. Oi, kabake ati taibo, oi, nak samo manga ruang panjang. Oi, mandinyo mandi barasiah, oi, amak, oi. Oi, itu mandi nan pangabisan. Oi, mandinyo timbo, oh, timbo. Lah babungkuih jo kain putiah, ayu ai. Oi, batambah laruik parasaan. Alah lakek pocong nan limo. Ilang kapak, ilanglah baji, nan kanduang. Panokok kayu dalam rimbo, di dalam rimbo, tiwanai. Ilang bapak dapek diganti, nan kanduang. Mande mati karam sadonyo, karam sadonyo, oh, tiwanai. Ai mandinyo timbo batimbo. Oi amak, oi. Oi lah dikusuak urang nan banyak, baitu bana mah ande mandi. Alah lakek kocong nan limo, o Bang Icon, oi. Oi, di ubun-ubun babuah sintak, mande den indak iduik lai. Sanak rusuah dah.